Au-delà de parfumer nos plats et de les rendre plus savoureux, les épices et les aromates sont très utiles pour la santé. Du gingembre au basilic, en passant par le thym et la cannelle, nos cuisines en régorgent. Les épices et les aromates donnent du goût à nos plats, mais peuvent être très utiles pour la santé. Comment mieux les consommer? Éléments des réponses avec Janvier Todoroué et Anissé Runguet. Suivez. Piliers de la gastronomie depuis l'Antiquité, les épices et les aromates ne se contentent pas de flatter nos papilles. Ils sont aussi des alliés discrets de plats, à la fois savoureux et bénéfiques pour la santé. Il faut noter que les aromates sont des fines herbes qui parfument le repas. Et pour les épices, eux, ils rehaussent le goût de l'aliment à consommer. Qu'il s'agisse du piquant du gingembre, de la fraîcheur du basilic, de la famille des épices et des notes boisées, du thym ou de la cannelle, de la famille des aromates, ces trésors de la nature concentrent une multitude de bienfaits essentiels pour la santé. La consommation des épices et des aromates sont très bénéfiques pour la santé parce qu'ils sont riches en antioxydants et les antioxydants renforcent le système immunitaire et luttent contre le stress oxydatif. Les épices et les aromates sont également des anti-inflammatoires et là, cela diminue les douleurs et autres troubles dans l'organisme. Leur consommation également facilite la digestion, n'est plus ballonnée, on ne sent plus le ballonnement. Au-delà de leur qualité gustative, ils constituent une alternative saine au sel, contribuant ainsi à réduire les risques d'hypertension et de maladies cardiovasculaires. La consommation régulière des épices et aromates dans la préparation des repas rehausse tellement le goût du repas que cela réduit l'ajout du sel au repas préparé. Pour préserver toute cette richesse, il est recommandé de les ajouter de préférence en fin de cuisson. Une chaleur excessive risquerait d'altérer leurs arômes et surtout de détruire une partie de leurs précieux bienfaits nutritionnels.